Pok, saya duluan ya. Lah, lu pada kagak mampir dulu, Neng? Kagak, Pok. Lain kali aja. Iya dah ya. Hati-hati ya. Ya. Betul. Salah. Hei, diem-diem baik lu, bukan minta maaf sama gua. Iya, ini kan namanya susah, Ban ya. Maafin saya, Bang ya. Ya, gua maafin. Tadi gua ngeliat Sanu. Siapa, Bang? Yang dulu ngewor sama lu. War apaan sih, Bang? Berantem. Oh, Sanu. Ah, saya kalau ingat kesalahan dia itu dulu gedek gua tau. Lu jangan begitu. Segede-gedenya kesalahan orang, kalau dia udah minta maaf, kita kudu maafin. Jangan memutus tali silaturahim. Dosa. Ya udah, saya maafin ah. Lagian abang juga jadi laki kagak hidup banget. Udah tahu orang kalau malam nispu pada bawa air, abang mah kagak. Untung lu ngingetin. Gua lupa. Lu. Alhamdulillah masih ada. Nih, gua bawain air nih, penting lu. Buset dah. Ono bang, kalian no bopong keren. Oh enggak.